Sandra and im ex-husband, Steve, dem don start drama again. Also, Alex Ekubo and im two bestie wey don pass through a lot this period, dem don host party to enjoy themselves. My correct correct people dem, Sandra and her ex, wey dem dey call am say Steve, their matter no dey end o. Marriage don end, but their wahala no wan end. Upon say Sandra don get another guy yo-yo, wey she say she don move on with, wahala still no wan end. Alright, so my correct correct people dem, una know say Alex Ekubo has been through a lot. All the scandal, wahala, wey even come comot online for so long. Chioma here, dem don drag her like I pass my neighbor generator. Say take lay carry her marriages, carry things, put outside, dry am outside for rope. If una know Chioma Aputa, una know say na one Nollywood actress that has been very, very private. Wey be say people no even know anything about her. People no even, she's so private, extremely. Dem don carry her nyash like this come outside. Say she wretched. Say her husband na kpai beat. But this woman never ever come out one day come say I rich. She never ever come out one day come say I marry Dangote. So na wetin come dey confuse me o. So my correct correct people dem, na im dem decide to host party o for themselves. Just to dance, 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 forget their sorrow. So my correct correct people dem tell us say this one na to 5 in the morning o. And then dem don jogodo right from 8 to that 5 in the morning. So dem dey sing, "Who's Your Guy?" I know that song now, I no fit allow am play because of copyright. So e be like say Omoni Oboli and Chioma Aputa, dem be Alex Ekubo best friends. So dem just dey sing say, "I dedicate my life, I will never leave you," all those kind levels. Una know say e get one time wey Omoni Oboli go Alex house, you know, come dey record the house, dey show us. Dey say, "Kai, Alex has tried," you know, so she just dey give am accolades and all that. So I believe say dem dey very, very close, extremely close. So dem just go there, you know, go spend the night for Alex house to enjoy their self, you know, forget about their sorrows. And my correct correct people dem, una know say anybody wey go Alex house dey always confess say the house too make sense. Alex Makuku never do house tour, but the little little side wey we dey see, we see say yes, the house sharp well well. Alright, so my correct correct people dem, na so the life suppose be o. Na so e suppose be. Once you are down like this, you surround yourself with loved ones just to lift up your spirit o. Alright, so my correct correct people dem. So Alex say, "Hung out with my best guys from 8 p.m. to 5 a.m. We ate a lot. You can't come to my house and not eat good food. And spoke about TTCL, this thing called life, and concluded that all in all, life goes on." Yes, so dem go don gist tire. Ha, una be night crawler, so if na true say una gist from 8 p.m. reach in the morning. Ah, I no know the kind gist wey go keep me awake till that time, honestly. I no know. The highest wey I fit stay, say that gist over sweet, maybe na 1. Maybe na 1, or maybe dem watch movie first, interesting movie. From there, dem come enter gist. Ah, I really don't know, my correct correct people dem. Honestly, people are different. For me, I no sure say anything fit keep me awake. If that movie too dey interesting, or if that gist too sweet, maybe e fit keep me till 3. Ah, 3, that one na miracle o, honestly. But say till 5, ah, ah. But yeah, that's what they said. People are different, you know. So I no fit come dey here dey talk say, ah, na wash dem dey wash us. They just had to, like, ah, they went through a lot, so they gats, you know, discuss and try to ease their pains. Correct correct people dem, if you don ever hear say wahala wear cover shoe, you dey always hear say wahala wear cover shoe, but you never see the wahala. Na the type of wahala be this. Na this type of wahala wey I wan discuss with una so, na im be the kind wahala wey dey wear cover shoe. My correct correct people dem, Sandra don come out come show her new man. Her new man. Na so dem dey waka, you know, dey do lovey lovey up and down. Even though many many stories don dey fly for the man head and all that, but yeah, e fit be super story. Na she wey know am, na she go know who the man truly be and who e no be. So now wey she don see man wey she dey enjoy her life with, na im Steve now don dey run kitikiti, dey run katakata, dey carry her go court. Whether im plan na to sue her for bigamy o, I no know. Say she dey with another man. Which kind talk be that one? Are you not supposed to be happy? Na you come social media, come post voice note wey this woman dey beg you, even though I know say she too na social media champion. Because this very one now, na she don run come social media. You come social media, come dey tell us how this woman dey beg you, dey show us voice notes, all manner. How she dey beg you, you no gree, you no gree see the woman, you no even gree see your own son. Hey, God. Now wey the woman don find another man, wey she dey move, dey enjoy herself, e come dey pain you. E come dey pain you. E come make me remember one song wey Angela Okorie sing. E say, "As God dey bless me, e dey pain them. E dey pain them. E butter my bread, e dey pain them. E dey pain them." E dey really pain Steve say im ex-wife has moved on. Whether they don finalize their court matter, na that one now I no know. But e no dey happy. Sandra don come out say Steve don run o, don run enter court o. Say Sandra don dey with another man, say e dey even flaunt the man for social media. So as you leave her, certainly you even tell gate man when Sandra come back, you tell gate man say make e no open gate for Sandra. Estate gate man o, no be im personal gate man o, right from the estate gate there. Now you say make dem no open gate for Sandra make e enter. Imagine the disgrace. Now she don move on with her life because a problem. Anyway, sha, he never come talk anything, but ma read wetin Sandra herself talk. Alright, so Sandra say, "Na you say you no want. You say I be bad person. Na you say you don move on. Na you come disgrace me for social media. But you run go court today, say I dey in South Africa with man, even mention the man's name. Say the man dey press my yansh for social media, even saying I be gold digger. Which gold you get I dey dig? Damn if I do, damn if I don't. This is toxic and draining. I'm tired." Na im person come talk say, "Sandra, I no dey talk this one for back o. Steve travel to Spain with an air hostess. She works with Air Peace. No mind the mkpi. Why is he pain when he took a girl with him? Why?" Na im Sandra come say, "Don't mind him coming to court trying to paint me as a married woman in South Africa with lover." Come laugh. She come post for her story say, "I don't know how a grown-ass man will be using fake account to troll me and people I know that support me. This has been going on for the past 4 days now. At this point, this is mental illness because I really don't understand. I know you will be seeing this with a fake account. Please leave me and my people alone." Wahalja. Wahalja. All this full chest say una go stand dey say fake account, fake account, fake account. Una dey take careful o. Whether the account dey actually fake. Because even some trolls, man, they can take things extremely personal, even though they no know the person. Alright, so my correct correct people dem, we'll see wetin country people talk about this very mattress. First person say, "Hardworking woman, but dumb as F. Low self-esteem, can't do without a man, post too much about a relationship that's not worth it, embarrassing yourself." Hey, wetin be your own? The second person say, "Stop forcing yourself on people who don't want you. You are not Tinubu." The second say, "You for just show off your new man without dragging the immediate past occupant, na Sandra." The next person come say, "This lady Sandra is domestic nuisance. Go take care of your children so they don't end up as wayward as you are." Ha. The second person say, "Anything I know about Sandra, I know against my will." Dey talk say lol, nobody even talk about you. Only you dey talk about yourself. Try respect the new man. Then the last person say, I am not sure you have moved on. The guy sef no dey vibe the relationship. Be like say na only you dey the relationship by yourself with yourself. Well, my correct correct people dem, me I bin don first come talk am say Sandra herself too like man. Na wetin I notice for the lady, she too like man. Na her problem be that. Nursing mother wey be say your marriage just finish, the man reject your pikin, reject you yourself, wey you suppose take out time care for yourself and your pikin first. The first thing wey she run go do na nyash. After she do nyash finish, she come dey carry am like signboard for social media. Now she don get man, she no even wait to even see how the relationship dey go before she run carry the man come social media to come dey pepper Steve. And now she dey so happy say Steve carry am go court. Na she don run come social media again to come do public announcement. Abeg, Sandra, you need to be calming down. You use Steve to wan pepper Aubrey Franklin. Now you wan carry another guy yoyo to pepper Steve. You need to be calming down so that you no go dey rush into the wrong men. Alright, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.